Respecter la nature, ce n'est pas seulement s'interdire de la blesser. C'est apprendre à se tenir devant elle avec une forme de pudeur intérieure quand on entre dans une maison ancienne où tout parle bas, où tout a précédé notre venue, où tout nous survivra peut-être. La nature n'est pas un décor étendu sous nos pieds pour agrémenter nos jours pressés. Elle est la condition silencieuse de notre présence au monde. Avant nos calculs, avant nos villes, avant même nos mots, elle était là, vaste et patiente, offrant sans discours la lumière, l'eau, la semence, le fruit, l'ombre et le souffle. Il y a dans la nature une générosité première qui confine au mystère. La terre reçoit la graine et dans son obscurité féconde prépare l'éclosion. L'arbre se charge de sève, déploie ses feuilles puis offre ses fruits avec une sorte de magnificence tranquille. Les rivières désaltèrent, nourrissent les sols, accompagnent les bêtes et les hommes. Même le vent, qu'on croit parfois inutile parce qu'on ne peut le saisir, travaille à sa manière à l'équilibre du monde. Il disperse, transporte, renouvelle. Tout ce qui vit semble pris dans une immense circulation de dons. Rien n'y est tout à fait isolé, rien n'y prospère seul. La nature nourrit non seulement au sens matériel, mais au sens profond. Elle soutient, relie, ordonne, apaise. Respecter la nature, c'est donc reconnaître cette vérité simple et pourtant souvent oubliée. Nous ne donnons pas la vie à nous-mêmes, nous la recevons. Nous dépendons de ce qui nous précède et nous dépasse. Le pain sur la table, le lait, les fruits, le bois qui réchauffe, l'air même que nous respirons, viennent de cet ordre immense dont nous ne sommes ni les maîtres absolus, ni les créateurs. L'homme moderne s'est parfois imaginé souverain, armé de techniques si puissantes qu'il croyait pouvoir corriger, remplacer, contraindre à volonté les rythmes anciens du vivant. Et la nature ne se laisse pas impunément réduire à un stock, à un entrepôt de ressources muettes. On peut la violenter un temps, mais on ne la trompe pas longtemps. Ce qui est blessé en elle finit toujours par se venger en nous. Un sol épuisé, une eau souillée, un climat déréglé, une biodiversité mutilée sont autant de fissures dans la maison commune. Pourtant, il ne faut pas concevoir le respect comme une posture triste, faite seulement de restrictions et d'interdits. Respecter la nature n'est pas renoncer à vivre, c'est apprendre à mieux habiter. La nature elle-même nous enseigne qu'il existe une abondance sans démesure. La forêt est prodigue, mais elle n'est pas gaspilleuse. Le fleuve donne, mais il suit son cours. Les saisons se succèdent avec une sagesse que nos impatiences comprennent mal. Il y a un temps pour germer, un temps pour croître, un temps pour recueillir, un temps pour se laisser reposer. L'équilibre naturel n'est pas l'immobilité. C'est une danse subtile de forces qui se limitent, se répondent et se corrigent. Rien n'est figé, mais rien n'y triomphe seul sans menacer l'ensemble. C'est peut-être là l'une des plus hautes leçons philosophiques de la nature. L'équilibre véritable n'est pas l'écrasement des contraires, mais leur juste composition. La pluie et le soleil, l'ombre et la clarté, le repos de l'hiver et l'élan du printemps, la naissance et le déclin participent d'un même ordre. La nature nous rappelle que la mesure n'est pas une pauvreté mais une harmonie. Notre époque, qui confond volontiers grandeur et excès, puissance et domination, gagnerait à méditer cette sagesse végétale et minérale. Il y a plus de profondeur dans une branche chargée de fruits que dans bien des conquêtes tapageuses. Car cette branche sans bruit accomplit l'essentiel, elle nourrit. Nourrir est un acte presque sacré. Ce n'est pas seulement remplir, c'est permettre à la vie de continuer dans sa dignité. La nature nourrit avec une précision admirable. Elle ne donne pas seulement de quoi survivre, mais de quoi inscrire l'existence dans une continuité. Le grain promet la moisson promet le pain rassemble les hommes. Le verger promet la confiture de l'hiver et les souvenirs d'été. La prairie nourrit le troupeau et le troupeau nourrit la famille. Derrière chaque aliment véritable, il y a une alliance ancienne entre l'homme et la terre. Rompre cette alliance, c'est risquer de perdre plus qu'un confort.
c'est perdre un sens de la gratitude, une connaissance charnelle de notre dépendance heureuse. Car il existe une dépendance heureuse. Voilà peut-être ce qu'il nous faut réapprendre. Nous avons fait de l'autonomie un idéal si absolu que toute dépendance nous semble humiliante. Or, dépendre de la nature n'est pas être abaissé, c'est être remis à sa juste place. L'être humain n'est ni un exilé dans le cosmos, ni un concurrent légitime de tout ce qui pousse et respire. Il est un vivant parmi les vivants, singulier sans doute, capable de pensée et de responsabilité, mais inscrit dans une communauté plus vaste que lui. Le respect né de cette conscience, il consiste à user sans détruire, cultiver sans ravager, prélever sans épuiser, admirer sans posséder. Ainsi, respecter la nature, c'est peut-être consentir à une forme de noblesse. Non la noblesse orgueilleuse de celui qui domine, mais celle plus rare, de celui qui protège ce qu'il fait vivre. Une civilisation se juge peut-être moins à la hauteur de ses tours qu'à la qualité de son humus, moins à la vitesse de ses machines qu'à la pureté de ses sources, moins à l'étendue de ses marchés qu'à sa capacité à laisser chanter encore les oiseaux à l'aube. Au fond, respecter la nature, c'est honorer la vieille bonté du monde. C'est comprendre que la terre n'est pas seulement sous nos pieds, mais aussi, mystérieusement, dans notre pain, dans notre sang, dans notre respiration et dans nos songes. Et si nous savons encore nous incliner devant cette puissance nourricière, équilibrée, pertinente, alors peut-être nous retrouverons quelque chose de perdu. Non seulement les chemins des forêts et des saisons, mais le chemin d'une humanité plus humble, plus juste et finalement plus vivante.